Woi. Oke, selamat pagi. Balik lagi di Denku Channel. Jadi di sini tuh ada UAV atau ya katanya tuh UAV atau ya sama aja aku nyebutnya UAV kayak gitulah. Tapi ini UAV-nya ya ini bikinan sendiri atau ya bisa dibilang rakit lah ini. Pakai kertas polyfoam 3 mm dan ada 2 servo digital IMEC menggunakan SC 12 ampere dari IMEC juga. Dan ada juga BEC karena kalau pakai SC aja itu SC nya suka restart dulu. Pakai ini dinamo brushless BE1404 4300 kV. Nah ini sebenarnya ini bisa dibilang sangat-sangat maiden karena ya harusnya itu pas tadi pagi sore, bukan tadi pagi sore gimana sih? Harusnya itu tadi pagi, tapi karena pagi hari itu ada acara lah ya acara, ya acara, pokoknya ada acara lah itu pokoknya. Jadi ya, akan aku coba maiden di tempat ini. Harusnya juga itu maidennya itu bukan di tempat ini, tapi di tempat yang ada ini ada landing pointnya atau ada ininya. Ini kan ada landingnya kan bro, ada ini apa namanya sih, rodanya. Harusnya itu tempat yang ada rodanya, tapi kemungkinan besar akan aku coba di sini aja. Oh, aku nyobanya di mana ya bro? Checking ke kanan, kiri, ke atas, ke bawah. Cek checkingnya. Oke, udah pas harusnya sih. Oh, oke, siap. Harusnya sih bisa ya. Checkingnya harusnya udah pas. Oh, oke ya. Tahu. Dia ternyata kurang berat di kepalanya. Aku tambahin beberapa baterai buat ya ini doang, biar dia tambah berat. Oke, udah sip. Oke, kayak gini kayaknya udah pas ceginya. Kalau ceginya udah pas harusnya dia bisa terbang. Secara logikanya sih gitu. Ya. Oke, ini percobaan di hari berikutnya dengan perubahan di depan. Otomatis di sini udah penyok karena kemarin aku coba beberapa kali dan ya jatuh pastinya. Dan sekarang padinya udah pada dipanen, jadi alhamdulillah, jadi nggak perlu jauh-jauh kalau mau coba. Tadi aku coba ada sedikit perubahan, yaitu di letak dinamonya sekarang agak miring ke kanan, belakang kanan serong gitu bro. Tuh kalian bisa lihat agak miring ke kanan dikit ya, karena sebelumnya itu ternyata itu malah miring ke kiri dikit. Jadinya pas dia terbang kayak gini, dia langsung kayak gini gitu. Jadi kayak ada gaya punter tersendiri gitu, karena kan propeller kan muter terus ada thrust. Nah dia itu sebenarnya ada gaya puntir. Nah itu udah gaya puntirnya ke kiri, terus angle-nya juga kiri juga. Otomatis dia akan lebih ngebantu untuk muntir juga. Nah sementara ini tadi aku ke kananin dan aku coba tadi bentar, dia kayaknya alhamdulillah nggak muntir. Tapi pas di sana ya, coba ntar kalau di sini apakah dia benar-benar bisa terbang. Dan ini tadi di depannya juga udah aku kasih tambahan beban. Oke, bisa bro. Oke, mantap, bisa. Oke, bisa. Oke, terbang bro. Mantap, terbang. Oke, saatnya. Oke, bisa terbang bro. Wih. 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 Emang yang terbaik kayak gitu, soalnya aku pemula. Bah. Oke, sorry. Beloknya agak susah. Masih tuh. Oke, ternyata itu masih jauh juga. Untuk kanan kirinya itu kan sebenarnya servonya itu bentar. Dia jatuh bro. Oke, servonya itu kan ini namanya sih servonya kan aku servonya taruh tengah doang. Nah pas aku kanan kiriin itu ternyata untuk angle si aileronnya kanan kirinya itu ternyata nggak seimbang. Jadi yang seumpamanya ke kanan kan, jadi ke kanan itu yang sebelah kanan itu naik kan. Nah itu yang naiknya itu bisa naik banget, sementara yang kirinya itu ke bawah aileronnya itu nggak begitu naik.
Loh. Ngawur mah di sana, Bro. Kanan kirinya itu nggak begitu bagus, ini kayaknya mungkin sebaiknya direvisi deh, soalnya ya itu. Ini semoga bisa langsung terbang lama sampai baterainya benar-benar habis. Oke. Nah, sadangin. Kan aduh, beloknya itu susah banget, Bro, serius. Tadi kan dia langsung agak turun dikit. Nah, ini udah aku elevatornya udah aku fullin biar biasa naik ke atas. Terus ke kirinya cuma dikit-dikit banget. Aduh, coba lagi lah. Aman. Oh, bawanya itu ke kiri mulu, Bro. Iya, bawanya itu ke kiri mulu. Masih ke kanan mulu. Ini emang nggak stabil sih, serius. Tuh. Sangat-sangat nggak stabil. Sangat-sangat nggak stabil, kanan kirinya tuh dia kayak masih gede-gedeku, nggak bisa lurus. Sebenarnya kalau nyoba itu emang bagusnya seperti ini manual. Tapi kalau kalian lebih enak, yang maksudnya newbie gak pede, sebaiknya pakai giro aja. Jadi itu ya sangat-sangat enak banget, Bro, untuk kontrolnya itu. Untuk giro itu sekedar mengetahui gimana sih cara kerjanya untuk beloknya kanan ke kirinya itu gimana. Trimmingnya aku kesini. Udah, ini coba lagi. Susah. Semakin jauh loh ini ntar jadinya. Oke, save. Oke. Inginnya dari sana. Ada suara yang toilet apa sih? Enggak mau belok, Bro. Enggak mau belok, ini serius maju terus. Coba ke kiri. Oh, baterainya udah habis. Bisa. Baterainya ternyata udah habis, Bro. Ini aku gas tadi gak bisa. Coba kalau aku ganti baterai yang 700 mAh. Ini kayaknya serba salah deh. Oh, ininya copot. Iku pesawat. Gini ya pesawatnya. Seneng dia cucuk sing dicomok HP. Setelah seri. Anci. Wah, kabutan. Gak kuat karena baterainya udah habis. Jadi sekian aja untuk video tes ya, karena tadi pakai baterai 1S2 baterai itu bisa terbang ya. Terbangnya gitu doang karena ya masih newbie. Ini masih butuh ada beberapa perbaikan lagi supaya CG nya pas, dan tentunya powernya ada. Ini powernya udah nggak ada, kayaknya baterainya juga udah mau habis sih, baterai 2S nya. Tapi untuk video sekarang segini aja. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa untuk bagikan video ini ke teman kalian, karena aku udah capek lari sana sini dan ternyata ya dia bisa terbang, cuma pilotnya aja yang noob. Oke, terima kasih. Jangan lupa di share ya. Di share ya, Dek. Jangan lupa apa? Lupa Bagikan video ini ke ke teman kalian. teman kalian.